Mogla sam da operem ruke, plaknem lice, uskočim pod duš, instant kafu ili čaj da pripremim, smuti da umutim, bananu da sažvaćem ili šaku oraha. Mogla sam krevet da vznestim, sto da obrišem, torbu da sredim, prašinu sa pramov da uklonim, tiganj oprati, pod pomesti. Sve jednostavno, polako, bez žurbe. Mogao sam set da uradim s klekova ili čučnjevija ili džampin žakova ili možda dva. Set trbušnjaka, joga poza, leđnog istezanja, džupkonga u mestu, energiju da dignem, telo da pokrenem. Mogla sam sobu da skiciram, dnevnik da popunim, zapišem zahvalnosti i ciljeve, sastavim hajku, mini priču, protegnem maštu, dok vreme teče. Mogla sam i da meditiram, duboko dišem, vizualizujem, mentalno resetujem, prirodu sagledam, dodirnem biljku, osjetim miris trave, posmatram svetlo i senke, nađem mir u malom i osjećam postojanje. Mogla sam voće oprati, biljke zaliti, stolove očistiti, garderobu sređivati, kućne poslove završiti, pozdraviti komšiju, pričati sa prijateljem, poslati kompliment, kratku zahvalnost. Mogla sam da promenim te minuta svog sveta. Mogla sam da stvorim, pokrenem, iskusim. Ali umjesto toga, samo sam poslušala glupu pesmicu. Možda ni to nije tako loše.